Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazi nastafa amma ba'. Sidang penonton, hadirin hadirat, sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah. Hari ini jam 6.30 pagi, hari Ahad 27 hari bulan Ramadan 1442 Hijrah bersamaan dengan 9 Mei 2021 Masihi. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah. Ayat 30 Surah Fussilat, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Artinya bahwasanya orang-orang yang telah membuat perakuan dengan sebenar-benar perakuan bahawa Allah itu Tuhan yang sebenar-benar disembah. Allah Tuhan kami, Tuhan yang sebenar-benar disembah. Kemudian setelah mereka itu membuat perakuan, mereka taat dan patuh di atas segala titah perintah Allah, maka para malaikat akan turun daripada langit, memberi penghormatan, memberi penghargaan, memberikan kemuliaan kepada mereka-mereka yang setelah membuat perakuan Allah Tuhan yang sebenar-benar disembah, kemudian sentiasa taat dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kali perintah Allah disempurnakan, para malaikat turun dari langit, memberi penghormatan, memberi penghargaan, memberi kemuliaan. Lalu para malaikat itu mengucap salam dan menyatakan, jangan takut wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang melakukan amal saleh, jangan takut dan jangan berduka cita. Bergembiralah kamu dengan syurga yang dijanjikan kepada kamu. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, sebagaimana kuliah yang lalu saya terangkan bahawa sebagaimana dijelaskan oleh Al-Syaikh Al-Imam Al-Alusi, wafat pada tahun 1270 Hijrah, dalam kitab tafsirnya Ruhul Ma'ani, malaikat akan mengunjungi orang-orang yang beriman itu kunjungan harian, kunjungan mingguan, kunjungan tahunan, kunjungan harian. Setiap hari para malaikat mengunjungi orang-orang yang beriman. Setiap kali orang-orang yang beriman itu menunaikan salat fardu 5 waktu, maka disebut kitabam mauquta, kewajipan yang telah diwaktukan, ditetapkan waktunya. Maka sembahyang fardu 5 waktu sebagai tiang agama, apabila dilaksanakan, dikerjakan, ya, orang yang beriman yang melaksanakan solat fardu 5 waktu dikunjungi oleh para malaikat. Dan setiap kali para malaikat mengunjungi, tak lain tak bukan para malaikat itu akan memohon keselamatan, memohon pengampunan
dan seterusnya memohon syafaat untuk orang yang dikunjungi. Ia mendapat doa daripada para malaikat. Malah berdasarkan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 30 surah Fussilat. Ya, khabar berita gembira setiap kali perintah Allah dilaksanakan dan disempurnakan. Khabar berita gembira dibawa oleh para malaikat. Malaikat mengunjungi bukan untuk kutip hutang, bukan untuk memberi tekanan bebanan, bukan untuk menambahkan desakan, tetapi menyampaikan berita gembira dengan kata-kata para malaikat, Allah takhafu, jangan kamu takut untuk meneruskan kehidupan di muka bumi. Jangan takut. Yalah, manusia apabila nak meneruskan kehidupan di muka bumi, manusia kadang-kadang dia tak bersedia, dia tak survival untuk meneruskan kehidupan di muka bumi. Kerana kehidupan di muka bumi ini tak sudah-sudah didatangi dengan bebanan hidup, tekanan hidup, desakan hidup. Maka kadang-kadang manusia tak mampu nak meneruskan hidup. Oleh itu para malaikat yang mengunjungi orang yang beriman setiap kali selepas menunaikan solat fardu 5 waktu, malaikat menyampaikan salam dari Allah Subhanahu wa taala dan menyatakan, jangan takut. Jangan takut untuk kamu meneruskan kehidupan di muka bumi Allah ini. Dan jangan kamu berduka cita. Allah takhafu wa la tahzanu. Jangan berduka cita dengan apa yang kamu tidak perolehi. Jangan duka cita tentang apa yang tidak dicapai. Ialah manusia hidup penuh dengan cita-cita, memburu dan mengejar cita-cita. Wala tahzanu, jangan berduka cita dengan apa jua cita-cita yang diidam-idamkan masih tak kesampaian jua. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah kamu dengan syurga yang Allah janjikan kepada kamu, wahai orang-orang yang beriman. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah menyatakan kunjungan malaikat kepada orang-orang yang beriman ini kunjungan harian, kunjungan mingguan, kunjungan tahunan. Ya, kunjungan harian sedia kita maklumi. Kunjungan mingguan, ya, itulah dia penghulu kepada segala hari, hari Jumaat. Kunjungan tahunan, kunjungan paling istimewa yang saya sebutkan sebelum ini, kunjungan malam gilang gemilang Lailatul Qadar. Setiap kali perintah Allah dilaksana dan disempurna, kita dikunjungi oleh para malaikat. Ya, manusia tak nak mengunjungi kita kecuali ada habuan yang bakal dia raih, dia peroleh, dia akan mengunjungi kita. Tetapi malaikat mengunjungi kita bukan kerana mengharapkan apa-apa daripada manusia. Malaikat mengunjungi kita itu biizni rabbihim, kerana perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan agar malaikat itu mengunjungi manusia. Kunjungan harian, kunjungan mingguan, kunjungan tahunan. Bergembiralah dengan kunjungan para malaikat. Ya, kita kadang-kadang mengharapkan kita dikunjungi oleh manusia. Semoga kunjungan manusia itu menaikkan darjat kita di kalangan manusia. Ya, bertambahlah kedudukan harta benda kita di kalangan manusia. Itulah yang diharap-harapkan oleh manusia. Memang manusia tak mengharap pun kunjungan daripada para malaikat. Malah Allah yang perintahkan kepada malaikat mengunjungi manusia sebagai bukti penghormatan dari Allah, penghargaan dari Allah, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sidang penonton yang dirahmati Allah, paling istimewa kunjungan malaikat kepada manusia adalah kunjungan berita gembira untuk manusia itu mengakhiri penghidupan di muka bumi. Maka dalam menjelaskan hal ini, Asy-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi wafat pada tahun 606 Hijrah
menulis dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib, mengemukakan ayat 30 surah Fussilat ini ada kaitannya dengan ayat 58 surah Yasin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Ya, kunjungan malaikat paling istimewa adalah kunjungan menyampaikan salam ta'zim dari Allah Subhanahu wa ta'ala buat hamba-Nya, menunjukkan betapa itulah dia pengakhiran kehidupan manusia di muka bumi. Apabila mendapat salam ta'zim daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, selama ini malaikat mengunjungi setiap waktu, ya, maka nyawa akan dicabut berdasarkan waktu solat 5 waktu. Sama ada menghampiri masuk waktu ataupun sebaik sahaja masuknya waktu solat, kunjungan malaikat menyampaikan salam ta'zim dari Allah membawa erti itulah pengakhir kehidupan manusia. Maka cukuplah peluang yang Allah berikan, kerana kehidupan di muka bumi ini adalah peluang yang Allah berikan. Siapa yang masih lagi memanfaatkan peluang, maka peluang diberikan. Siapa yang dah tak boleh lagi meneruskan peluang-peluang yang diberi, dia akan ditamatkan. Maka kunjungan yang terakhir adalah kunjungan menyampaikan salam. Kita menyebut sebagai salam terakhir, bukan nyanyian lagu almarhum Sudirman, tapi salam terakhir ini menunjukkan kunjungan terakhir daripada malaikat yang akan menyatakan juga sebagaimana yang difirmankan pada ayat 58 surah Yasin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Selamat, dah selesai dah penghidupan kamu di muka bumi. Qawlan min rabbir rahim, itulah perkataan daripada Allah Tuhan yang maha agung lagi maha perkasa. Qawlan min rabbir rahim, itulah perkataan daripada ucapan salam daripada Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang kepada hamba-hambanya setelah memberi peluang menjalani kehidupan di muka bumi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ya, kita akan bertemu lagi, menghuraikan lagi bagaimana hubungan ayat 58 surah Yasin dengan ayat 30 surah Fussilat. Sehingga bertemu kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.